Wi, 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 mo komann normal, mwa. Apre ti azout enn santenn de kilot bato, enn sinkantenn de boxer, wi, avek 100 pies kilot dantel, e, a wi, lakoleksion mayo, ho, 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 Per Nwel, sa osi j'aurais besoin. Wi. Apre, a wi, ti me razout osi letazer, parski j'aurais besoin letazer pou fer mo bann stokaz. Wi. Konbien sa fe? 500 000 roupi. Ale, ok, wi, se bon. Mersi. Wi. Sa, se presie. 500 000 roupi, ok. Ben oui, c'est quoi cet étonnement? Ben, ça fait plus que 3 mois que j'utilise la Pay Station Max de MIP, c'est Visa, moi. Je suis obligé, j'ai le droit de prendre l'onde, quoi. Atann, to pe redir mwa ki sa ti masinn la, masinn kart la, li permet twa pran loan. Ah, be zis bann marsan kilot ki gagn loan. Ah, mon Bébert. Que tu sois marsan kilot, que tu sois chauffeur de taxi, que tu sois tabagier ou quincaillier, ou que tu travailles l'usine, que tu sois plombier, que tu sois électricien, peu importe ton métier. Ouais. Tout le monde doit contacter MIPS immédiatement pour avoir les Pay Station Max de MIPS. Parce que peu importe le size de ton business, tout le monde kapav servi le Pay Station Max de MIPS e Visa. Ok. Be loan. Me pli to fer peyman lor to masinn Pay Station Max de MIPS, plis to gagn enn kapasite gagn enn working capital loan ki pa depas 5 milion. E biensir, li depann lor to monthly turnover. Sa, se gras a sa partnership ki MIPS pe fer avek Fundkiss. Ouf, ma tête est kokom là, je comprendrai pas. Oh, Bondie, li sinp. Pli to fer peyman tou le mwa, pli to kapav gagn ziska kat fwa to monthly turnover an loan. Fer koumadir tou le mwa to fer 50 000 roupi lavant avek to Pay Station Max de MIPS. Wi. Me to gagn drwa demann ziska 200 000 roupi loan. Wow! E pa fini, an 7 zour to gagn to loan, a kondision ki to ranpli tou bann dokiman kouma bizin, to fini done, biensir. Hein, voilà, c'est comme ça, moi, que je peux acheter mo bann stok e ki j'achète mon letazer, tou. Donk, mo kapav apply enn loan? Ben, ça fait plus que 3 mois que tu servi les Pay Station Max de MIPS. Oui, bien sûr. Tu as tous les documents? Bien sûr que oui. Ben, dans ces cas-là, ben oui, tu contactes MIPS sur les WhatsApp, là, 58 58 88 08. Ah, ok. Allez, vance-toi là, j'ai un autre appel, là, j'ai oublié. Oui, allô, oui, letazer la, j'ai oublié te dire, c'est bleu, hein. C'est bleu, ouais, le bleu, ouais.